Hnub no yog hnub xiab peb lawm na, xiab peb vas thib 17. Nim no yog lawv cov hab noj mov. Hnub no yog Mim thiab Nyab Lis nkawd ua na, lub yog lub no. Sab tom no yog phauj Zuag. Mus rau tom no yog cov hab noj fawm noj mov. Cov no pab tod. Tshav pob Loob Xas na no. No yog xiab peb lawm na. Yog neb hais kwv txhiaj no ces los hais pem mais pem no, vim rau qhov tias yog peb tshaj tshaj paj taub ces tsam tias neb ho hais tsis zoo thiab. Es los hais pem mais pem no kom sawv daws nrog hnov thiab neb ho thaij duab thiab, kom sawv daws los kuj nrog neb hnov thiab. Peb cov tub ntxhais